Gambiyankoolu, m be ɲiŋ diinoo miŋ kono, i be a fo la Muhammadu Ba diinoo, al Islam. Kabiriŋ Ala ye a sika temboo miŋ na, a dii Muhammadu Mustafa la. Diinoo la karoo la, kumoo bee fo a ye kabiriŋ a pareeta, a ye a daa soroŋ kuma kiliŋ ne la. Wahad. Kiliŋ pet. A ye diinoo ɲiŋ daa soroŋ wo le la. Duŋ, Araabu harafu tiinoolu fanaŋ i ye daa sayi wo le kaŋ de. Wo Araabu harafu tiinoo, wolu le Annabi Ibrahim bonsuŋ ti. Ka taa niŋ ɲiŋ Muhammadu Mustafa bonsu ma, a mamakeo le Ibrahim ti. Baawo Isa, wo mu ɲiŋ Jahariya ka taa niŋ Annabi Yaya. Wolu noolu loŋ bonsuŋ kiliŋo ti. Bari niŋ i ye a fo diina lombaloo ɲaa la, i si a moyi i be diyaamu le i la naafikiyaa la. Kabiriŋ ɲiŋ diinoo dii a la, i be a fo la moo ye al Islam, Muhammadu Ba diinoo. A ko a ye foloo foloo, a ko a ye ɲiŋ diinoo maŋ lafi faniyaa fo la. A ko a ye duŋ, ɲiŋ diinoo i be a fo la moo ye al Islam, Muhammadu Ba diinoo. A ko a ye ɲiŋ diinoo mu kayira niŋ kayira doroŋ. A maŋ lafi difference la. I ye muŋ ɲaniya i faŋo ye, i si a ɲaniya moo doo ye. Ala ye ɲiŋ bee. A ko a ye, a maŋ lafi faranfansoo la, ɲiŋ diinoo maŋ lafi difference la, faranfansoo. Koyoo niŋ fiŋo te, moo faranfansoo dundi jee, a bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Bari, kabiriŋ Ala pareeta a ye wo kumoo bee, ɲiŋ kumoo bee sika ka a bee dii Muhammadu Mustafa la ka a yaamari. Kabiriŋ a pareeta a ye muŋ ne fo Muhammadu Mustafa ye, a ko a ye ittaqullaha. La ilaha illallah. Muhammadu ya Rasulullah. Gambiyankoolu, ɲiŋ mu kuma baa le ti de. Kabiriŋ a pareeta a ye kuwolu bee fo a ye, a pareeta temboo miŋ na diinoo la karoo, kabiriŋ a pareeta temboo miŋ na, a ko a ye ko, a ko a ye ittaqullah. La ilaha illallah. A ko ali sesila nte Ala ɲaa de. Gambiyankoolu, a ko n sesila ate Ala ɲaa de. Fo i be diboo le kono baŋ, fo i be kulloo le kono baŋ, fo i be suutoo le kono baŋ, fo i be tili buloo le kono baŋ, bari a ko n sesila ate Ala ɲaa. Ne mara ɲiŋ ne fota. A ko bari ate Ala, a ka a la moo baa mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko ate a silata ate Ala la. Ne mara ɲiŋ ne fo. Je, bii niŋ Ala jawolu, kiilaa jawolu, wolu le futata President Barrow ma kunuŋ suutoo, i ko a ye ko haa. Bari niŋ Amadu Jite kacaata le, bari ate faŋo agreeta le puru ɲiŋ taa second round la. Ali ye naafikiyaa moyi de. I ko President Barrow ye le ko niŋ Amadu Jite faŋo kacaata le, bari d'accordta le ko puru ɲiŋ taa primary la, talaata naa la. Maafiyaa le taata ka taa wo kalabanteyaa kumoo fo President. Bari President faŋo je le. President Barrow la kuwo nte balafaa, niŋ a la kuwo maŋ moo balafaa, nte balafaa ɲiŋ bankoo kaŋ de. President fuloolu mu tambita Yaya Jammeh ka taa Sir Dawda Kairaba Jawara. Hey, niŋ i ye kumoo fo le, i ye kumoo luku luku wala i be bo la jee to, i be kuwo ɲininkaa la, wala i be telephone sika la, i be wo maarii telephone na. Muŋ na ɲiŋ i ye muŋ fo tooɲaa loŋ baŋ fo faniyaa? Bari Barrow be siira la siidulaa kiliŋo to, niŋ i ye muŋ fo a ye, ate laata wo le la. President Barrow, i ye kuma wo kuma fo ate, ate la ɲiŋ duku dukulaalu niŋ a la ɲiŋ maafiyaalu, niŋ i ye kuma wo kuma fo President Barrow, President Barrow laata wo kuma kaŋo ne. Do a laata wo kuma kaŋo ne. Wo maŋ ke mansakeeyaa ti de. Niŋ i ye a moyi mansakeeyaa, niŋ i ye kumoo fo, i fanaŋ ka a kisikisi duuma le. Muŋ mu tooɲaa ti, i ka tooɲaa je. Bari kumoo doo fo de, tooɲaa te a kono de. Tooɲaa te jee de. Ɲiŋ maafiyaalu be bula la problème baa le kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ maafiyaalu, ɲiŋ be bula la problème baa le kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Baawo, niŋ wolu ye kumoo fo ite, ite ka laa wo kumoo le, bari i buka kumoo duu moo, i buka a kisikisi. Ɲiŋ maafiyaa, ɲiŋ be bulandi la problème kono, i be bulandi la problème baa le kono, problème muŋ ye a loŋ ko ite faŋ bondi noo la. Because hani ɲiŋ maafiyaalu, itelu le i niŋ Dabo kuyandi bankoo kaŋ jaŋ. Duŋ ate ɲaatoŋ ka fuloolu lakuyaa. Moolu maŋ a loŋ, bari a maŋ ke bankoo la kayira ti de. Duŋ bankoo la ɲaato taa ti jee de. Bari naafikiyaa le be sabatiriŋ doroŋ. So Yahya Jammeh aniŋ Sir Dawda Kairaba Jawara, ɲiŋ ne niŋ President Adama Barrow faata, because niŋ kuma fota wo le, wolu ka a kisikisi le. Bari niŋ i ye kuma fo ate ye, ate ka taa siiriŋ tek, ate laata wo kumakaŋo la. N ko ɲiŋ kumakaŋ kiliŋo, i ye nte niŋ a faa ɲoo kaŋ ɲiŋ ne la. I taata a ye a loŋ i ko a ye ko Njai Manneh dunta jaŋ to, a feŋ keta jaŋ to, a feŋ keta jaŋ to. A faamaa ye saaboo dii a la, a be loo a daa bula, a feŋ keta jaŋ to. Ka faniyaa kumoolu soota a tuloo kono fo i faata tep. Ate faŋo laata wo le la. Bari ntelu duŋ, Ala ye muŋ fo, wo le be ntelu to de. A ko, ittaqullaha, ntelu laata ɲiŋ ne la, ntelu silata Ala ɲaa le. A se Njai Manneh, nte maŋ ke moo siifaa ti de, n ko nte buka naafikoo la kumoo moyi. Naafiki kumoo, billahi wallahi nte buka a taa. Bari ali fenke juubee, Burama fenke, Burama Silla. Burama Silla la kuwo, niŋ i ye a miira la waatoo doo bi jee, kuwolu ka kawakuyaa bankoo kaŋ. Je, niŋ i naata i miira Burama Silla la, Burama Silla maloo laata a kaŋ jalaŋ, ntelu le wulita kantewo siti, ka maloo bayi a kaŋ. Fo a maŋ soto jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari ali a juubee, bii niŋ ate le be looriŋ a ɲooma Mandinka diŋo, a ɲiŋ Kombonkoo, Kombonka diŋo, ate ka a ka jawayaa tili wo le la, muŋ keta Amadu Jite ti. Est-ce que wo moo niŋ Burama Silla be d'accord wo kuwo to baŋ? Bari ali a juubee, ali a ɲaakuloo juubee. I ka a miira Buwa Sunkutoo. Ali a ɲaakuloo juubee. I ka a miira Buwa Sunkutoo. Wala na Ibrahima, a too de Ibrahima Silla, i ɲanta i kiyaa fula la bankoo kaŋ baake. Niŋ wo nte i be maloo soto la de. I be maloo soto la de. Maloo muŋ ye a loŋ ko, billahi, wallahi, tallahi. Niŋ i ye n na kumoo soosoo a maaki, i ye a laŋ de. I be a fo la Njai Manneh ne ye ɲiŋ fo n ye de. Fo sanji kiliŋ komanto baŋ, fo sanji fula komanto. Bari niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i be jamfaa muŋ to, i niŋ Barrow te labaŋ na de. I niŋ President Barrow te labaŋ na. A be i bayi la palaasoo to, i si i hakkiloo tu n na kumoo to. I ka maa ɲaameŋ. I ka i la jawayaa yitandi Amadu Jite la kenebaa to. Niŋ i maŋ i keekuŋ, billahi wallahi tallahi, Barrow be i bayi la de, i niŋ Barrow te labaŋ na de. I si i keekuŋ n na kumoo to baake. Fiisiriwallaahi, Ala maŋ lafi a la. Maloo laata i kaŋ jaŋ, ntelu le ye maloo bayi i kaŋ jaŋ. N bee ɲaa la jaŋ. A maŋ ke ka a fo ko a keta taariki ti bankoo kaŋ, waraŋ a keta kuma doo ti bankoo kaŋ jaŋ. N bee ɲaa la jaŋ. Maloo laata i kaŋ jaŋ, bari ntelu le ye maloo bayi i kaŋ jaŋ. Niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Je, bii niŋ ite be looriŋ jaŋ bii, ite muŋ Kombonka diŋo ti, Mandinka diŋo ne ite ti. I baamaa Mandinka, i faamaa Mandinka. Amadu Jite baamaa Mandinka, faamaa Mandinka. Je, ite ka loo, ite ko ite ka moo le faasaa muŋ ye a loŋ ko a maŋ tara n na patiyo to. Bari Oncle Fabu Sane ye muŋ fo, n bee ye a la kumoo moyi. Duwaa ye muŋ fo, wo kumoo le be tooɲaa la, wo tooɲaa le be sabati la. A ko ɲiŋ Sidi Sise mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko itelu maŋ a confirm, a maŋ confirm patiyo kono. Duŋ tooɲaa loŋ, ɲiŋ mu doyinkoolu ti, doyinkoolu ɲiŋ ti. Ɲiŋ ka doyi le support. Bari saayiŋ muŋ na i bi taa wo sika la, QTV be wo samba la, i bi taa wo londi la Amadu Jite fee ka n na pati diŋo faŋo jawayaa, ali a juubee de. Gambiyankoolu. Bari ali be kuwo muŋ bee to, ali be President Barrow le, ali be a filindi kaŋ, ali be a nimisandi kaŋ. Because Amadu Jite, billahi wallahi tallahi, niŋ a maŋ silaŋ sila, a be taa loo la independent. Duŋ niŋ a loota independent, ntelu te a soto la, Amadu Jite te a soto la, UDP le bi taa a soto la. Niŋ ali maŋ wo kuwo confirm, bii duŋ n be a yitandi la ko, ali be President Barrow nambara kaŋ ne, West Coast, ali be a nambara kaŋ ne. Billahi wallahi tallahi. Ali maŋ Amadu Jite londi, ali ye feŋ wo feŋ, ali ye nakaroo ke, ali ye feŋ wo feŋ londi bankoo kaŋ jaŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Sako surtout muŋ keta Sidi Sise ti. A te a soto la, Amadu Jite te a soto la, fonko a too duŋ, UDP le bi taa a soto la. Bari niŋ i ye a je, Araabu harifutaanoolu, niŋ i ye a je wolu fanaŋ ye i daa sayi Ala la ɲiŋ kumoo kaŋ, i ko, ittaqullaha, i ko moo sila Ala ɲaa. Bari i ye ɲiŋ fo daliila jumaa le kamma? Wo le ɲiŋ ti ko, i la saayaa luŋo, niŋ kumboo kumata i kunto ko i faata, jalaayiri ye niyo taa luŋ meŋ na. I la ɲiŋ sinkumbaa fuloolu, i ka wolu le siti ɲoo la. Ka kutandi buuɲanta ka karabanjiyo ke a kaŋ, ka a pompi i tuloo kono, ka doolu ke i daa kono. I tulu buudiŋ kono. Wo luŋ ne ite be Ala la mansayaa loŋ na, wo luŋ ne i ka a loŋ ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. N be semboo to waatoo muŋ na, n ka tooɲindiroo muŋ ke, a maŋ beteyaa. Naafuloo be n bulu waatoo muŋ na, n ka fentaŋo muŋ tooɲaa, a maŋ beteyaa. Tooɲindiroo maŋ beteyaa de. Moo si a hakkiloo tu tooɲindiroo to baake. Soko i la wo moo doo, i be a fo la moo ye ko fo Lamin Sedi loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. I ye a loŋ nte ye n daa bondi wo la kuwo to juuna, kabiriŋ karta fayoo tambita. Lamin Sedi. Nte ye n daa bondi wo la kuwo to juuna, wo maŋ ke bii kuu ti. Because Lamin Sedi, Ate ye a faŋ muta dulaa to, a maŋ futa daameŋ. Duŋ a ye a faŋ londi palaasoo to, palaasoo muŋ ye a loŋ ko ate maŋ futa wo to. Bii niŋ wolu le be looriŋ ko i ka jawayaa yitandi Amadu Jite la. N si naa ɲoo labaŋ juubee jaŋ. Niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa, niŋ siimaa be keriŋ, n be ɲoo labaŋ je la jaŋ ne. Billaahi, wallaahi, tallaahi. I Mandinka diŋ, Amadu Jite Mandinka diŋ. I kombonka, kombonka. Ite ko ite ka jawayaa yitandi wo le, i ka luntaŋo ne faasaa duuriŋ wo ye. N ko ɲiŋ mu wo le ti. Luntaŋo ka wo faasaa duuriŋ wo ye. Est-ce que wo be ke noo la ɲaadii le? Niŋ a tara naafikiyaa te jee. Bari a be naafikiyaa doroŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Mandinkoolu le faŋo ka wuli ka i ɲoŋ Mandinkoolu kele, kabiriŋ Yaya Jammeh la système, kabiriŋ Yaya Jammeh. Bari a ɲaata a be koyi la ali maŋ bankoo kaŋ, ali be kuwo kuŋ to jaŋ, West Coast. Ali maŋ ɲiŋ Amadu Jite taa, then we have a failure. Niŋ moo te compromise la wo la, we have a failure. Duŋ, Barrow ɲanta ke kunna fanto baake. President Barrow ɲanta ke kunna fanto baake. Because Barrow, naafikoolu muŋ ka diyaamoo fo Barrow ye, Barrow laata wo la. Barrow ka laa naafiki kumoo la baake le de. N ko ɲiŋ ne ntelu niŋ a kuyandi. Ɲiŋ ne ntelu niŋ President Barrow kuyandi. Because i taata kuma le fo a ye, kumoo muŋ ye a loŋ ko tooɲaa te a koto. Ate fanaŋ ye wo le sekandi le kamma. Bari a ɲanta hakkiloo tu la de. Barrow ɲanta hakkiloo tu la bankoo kaŋ de. Wo tara baraka baake ate, n baadiŋ moo, forumoo moo, n tara jaani.